Antan thunget i cih bang hi a, an lo a dang i ne thei diam? Antan thunget i cih bang hi a, an lo a dang i ne thei diam? Dotna hoih mahmah khat hi. Antan thungetna i cih in an sanga i deih zawk khat i ngah theih nadinga tawmvei sung i lunggulhna niala Topa tungah thu i ngetna hi cih tua a masa in i phawk dingin gen nuam hi hang. Antan thungetna pen Lai Siangtho sungah hong kisawl lian lo hi. Hong kisawl lian loh hangin ah a zang thu um mi khat i zat luat dinga, sehsa telsa phiala ana kikoih thu khat hi. Tua hi in, i nuntakna dingin, Topa tawh i kizopna dingin, i nasepna dingin ah hih pen a thupi mahmah khat hi cih tua zong i phawk dingin gen nuam hi hang. In tawmkhat i a ban i paisuk ma deuh in ah, a langkhat lamah i phawk ding pawlkhat zong gen nuam hi hang. Bang hiam cih leh mi pawlkhatte in ah antanna pen khamina sa uh hi. Antanna le khamina kisai masa lo hi. Pawlkhatte gentehna in ah Pharisee-te bang antang uh in a antanna uh pen Pasian mai le mite mai-ah, kiphatsakna thupha ngah, thupha khatpeuh a ngah uhte zong antang hi veng ci-a mate kiphatsakna a nei zaw om hi. Khamina hi lo lua kisa in ah, kiphatsakna lamah a lehkai khawng om hi. Tua ciangin ah amau lampang pan sepzawhna a suang hong suak thei zaw hi. Pasian i hehpihna sangin ah amau mihing i sepna hong suang thei zaw gige uh hi. Tua ciangin ah, pawlkhatte in ah ni 40 an ka tang ci-in, min deih ahih kei leh mi theih ding a ut zong pawlkhat om hi. Mite in ah a thupisak ding uh, mite in ah ka lai hi pa hi nu khami hi lo maw a kicih ding a ut mana, a na tangse zong om thei hi. Tua ciangin ah pawlkhatte leuleu khang, ka khana khatvei ka gengen ding ci-a ni 40 an tang cih khawng zong om thei hi. Tua dan ding pen Lai Siangtho hong hilh dan hi lo hi cih tua a langkhat lamah i theih photphot ding gen nuam hi hang. Tua hi antanna i cih bang hiam i cih leh dena i gen mah bangin ah an sanga i deih zawk khat i ngah theih nadinga tawmvei sung i lunggulhna niala Topa tungah thungetna hi cih tua, i phawk dingin gen phapha nuam hi hang. Tua hi in ah Lai Siangtho ah dena i gen mah bangin hong sawl lian lo napi thu um mite i zat ding dan khat in ah hong gen lel hi. Mate lian 6na bang en le hang Topa Jesu in ah antang un khatvei beek hong ci lo hi. Ahi zongin an na tan uh ciangin un tua ci tua ci un ci-in ah an na tan uh ciangun ci-in hong gen ziau hi. Tua ciangin ah, Lai Siangtho sungah Pasian mizatte en le hang zong a diakdiakin ah vai khat, vai thupi khat a neih uh teh, ahih kei leh lunggulhna khatpeuh, lungkhamna khatpeuh a neih uh teh cih khawng, nidang tawh a kibang lo a ut diak khat a neih uh ciangun ah antang uh hi cih zong tua i phawk ding thupi hi. A dotna a nihna pen en kik le hang, an lo a dang i ne thei diam? Pawlkhatte in ah antang ci-in ah, an buhsih ne lo in ah a dang tampipi a ne zong om hi. Khauhsuai khawng ahi zong, mohinga khawng ahi zong, moh le niangtui cih khawng ahi zong maw. In tuate pen en an i cih lian loh hangin ah an mah hi. In tua hi in ah antang i kici a leh, tuate zong tang thei leng bel hoih zaw ding suak ve maw. Ahi zongin ah tuate khawng duh mahmahna lungsim i neih a leh antang lianga i thunget i lunggulh zawk om nai lo ahihna zong, kilang hi. Tua hi in Lai Siangtho sung i et ciangin ah antanna pen a huam in ah nam thum bangin ah kimu thei hi. A masa penpen bang hiam cih leh, an le tui kam sungah lut ding khempeuh tang hi ngiat mai. Gentehna in, Khristiante sung ahi lian lo, Muslimte bang en pak le hang, a antan ni amau bek a kisawl ngiat, sawlna om ngiat hi in, tua a kisawl ni an cih thadah a cil nangawn uh vat lo cih zah dongin ah a khauh uh hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah tua dan om lo a, mi pawlkhatte i zatna ahih leh gentehna in Topa Jesu gamlakah, a sun 40 le zan 40 cih khawng, Mosi mual tungah sun 40 le zan 40 an ne lo in ah tui dawn lo in om ci-in ah mu hi hang. Tua ciangin ah normal antanna zong kici in ah, an lian ne lo in tui khawng a dawn zong om hi. Tua ciangin ah a thumna ah partial zong kici in ah, an ne lo in tui dawn, ahih kei leh tui bek hi lo in ah, an a tak ne lo in ah niangtui khawng, tua ciangin ah a vot tuamtuam maw, a khum dawn theih, dawn khum tuamtuam zong a dawn om hi. Tua hi in gentehna in ah Daniel le a lawmte bang, Daniel a lian 1-na ah i et ciangin ah Daniel le a lawmte in ah hih zu le sa peuhmah ne lo ding, mehteh mehgah bek ne ding in ah tui bek tawh dawn ding a cih zong, Judahte i zat ngei lakah antanna nam khat hi a, a veka tang lo in ah, pawlkhat tang maw. In tua pen zong antanna nam khat mah a guan uh hi. Tua hi in Daniel te in ah mehteh mehgah gilvah taka ne kei kai cih bang na hih tuak lo zaw a, antanna namdan Pasian tungah a siangtho a a kipiakna nam khat vuah a nei uh hi in, ahi zong a pumpi uh le a lungsim a khuak uh ci mai ni, hoih taka na a sep theih nading, a dam veve nading un ah anteh bek ne a tui bek a dawn uh hi cih zong kimu thei hi. Tua hi in antan thunget i cih in bang hi a, bang ne ding bang ne lo ding cih tawh kisai tua bangin ah i kikupna ah, a tawpna ah, nek le nek loh tawh kisai lian ahih leh ei le Topa i kikal hi hen la, gilkial lo mahmah cidamna ong nawngkaisak liang ding, gilpi natna ong ngahsak liang ding cih bang ahih leh bel tuate pawl ngaihsut kul ding hi. Dawn theih tuamtuam zong dawn kul maw, an zong tawmtawm ne maw cih bang kisam kha ding hi. Tua ciangin ah, an vitamin cih pong ni in ah, buh khawng ahi zongin ah a dang tuamtuam nek a kul, siavuanten na nek kei le hoih lo ding hi ong cih leh zong a kisam ciang khat ne a, ahi zongin ah tua pen i duh man hi masa lo in ah, i pumpi a ding, i cidam nading i cih mana i nek hi dingin, i lungsim khempeuh, na dang khempeuh sangin ah Topa ngai zaw, i lungsim khempeuh Topa pia zaw a, Topa tawh hoih taka i kizopna ahi ding tua a thupi hi ci-in kidawng nuam hang. Topan thupha ong pia ta hen.